Subscriber hai, chibai le. Hi vawizan hin hnu ta khawp el a. Dar 11 le minute 10 a lo inri ta. Amiruokchu ei Hmar artist hla sak thiem em em Joshua C Khaute a hung leng tlat el a. Vocal training ka nei nuom a nih, mi inchuktir rawh a hung ti a. Kei chu in lo hriet ta angin Pu Paul Simlien hai dam ka lo inchuktir hai an nia. Bunglingkung hai dam solfa ka lo inchuktir a, an thiem ta em em a. Pu Songrolal hai khawm solfa ka pek lai khan chu an la naupang thei khawp el a. Laltuklien hai khawm pistol pukruk ti hai dam kha keiin ka lo thawpui vawng a nia, in mi hriet ta angin. Hmar khawvela hin chu, rimawi khawvela hin chu fangkim naw le thiemkim naw hi ka nei naw a. An dik a naw vai. Vawizan vocal training ka pek ding a nia. Ana chu training zuk pekna dingin hla hi ei mamaw ding a nia. Mi hla saksa zuk hmang el chu a neituhai hriet lo chun an hawi rak naw ka ti a, chuleiin bai hla thung phuk ta la pakhat. I lungril lang tak kha bei tawp ei tih. Hi va hi. Hi va hi. Aw. Hi va hi ti hla kan hung sak ding a nih. D key-in sak kan ta. A chord progression chu ei hriet sa vawng a na. D key, G key, A key kha hai kha ni el ding a nih. Hin ka track pakhat ka lo rem sa, backing track hi play ka ta. Hi va hi, a hla phuk thar hlak kan hung sak ding a nih. One, two, three, four. Hi va hi. Kha kha, vawizana kan zuk phuk, a zuk phuk thar hlak a nih. Hung record kan ta, studio record le live chun ang thei rak naw a. Studio chun chu kan thiem tho ka ring a, live chun chu kan thiem bek naw a maw. Auto tune hi kan hmang hlak an chu. An naw bai. Kan hung record ding a nih. Mic. Poi naw. Lo ṭawng naw ro. Kan chuktir ding che a nih. Thu thu a nih. Nakie ta live-a kan sak khan chu timing khawm kan miss a. Thiem khawm kan thiem bek naw nih. Ana chu ka hril ta ang khan studio hin chu artist-a hi kan thiem vawng a. A san chu studio neituhai hin kan phu bak bakin an mi khel pek hlak a ni chu. Auto tune ti dam maw, pitcher ti dam an mi hmang pek hlak a, pitch correction ti dam. Khanghai zar khan ngaithlak hi a lo tling ve ṭawk ṭawk hlak a nih ei hlahai hi. Chuleiin keini khawm kan record hnung hin chu a tak kan ang ve khawp el. Naw bai. Le, kan record hnung lo ngai ei ti aw. Ka ring phak naw ding. Ei, ka kal ni. Ei, ka thon naw. Ready? One, two, three. Kan va thiem naw em em. Studio hung kan record thei naw ni chu. Le, ti tak nen kan hung record ta ding. A thu ṭhin bawk a nih. Ready, aw. Rawl ṭhatna ding sikhar lei bar phawt ka tih. Le aw. Ready? Ready? Le. Toro, kan record thei naw ni, kan record sa ngai ta ni.